Süleyman Şahoğlu Ertuğrul Gazioğlu Osman. Ben Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Tüm alemi cihan bilsin ki rızkıma tasallut eden köpek cezasını çeker. Ben Ertuğrul Gazioğlu Osman. Nereye gidersin? Emri vaatini görmeye. Sen de kimsin? Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Kimsin? Kimsin dedim? Ertuğrul Gazioğlu Osman. Yolunuzca. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Beyim. O kutlu posttan kalk da hak eden otursun. Ben o posttan kalkınca oraya kim oturacaktır? Ha? Kim? Ben. Ertuğrul Gazioğlu Osman. Tanrı seni cennetine kabul etsin. Bu zaferinle sadece benim değil, bütün imparatorluğumuzun minnetini kazandın. Sevgili dostum, ayağa kalk. Sana bir sarılayım Titan. Titan değil. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Kim yaptı bunu? Ayağa kalk. Sana bir sarılayım Titan. Titan değil. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Ben o posttan kalkınca oraya kim oturacaktır? Ha? Kim? Ben. Ertuğrul Gazioğlu Osman. Kurtaracak. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Ben Ertuğrul Gazioğlu
bu obadaki, bu uçtaki herkes iyi belleyecek. Ertuğrul Gazi oğlu Osman'a Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. bu kaleyi onlara mezar eylemezsem bana da Ertuğrul oğlu Osman demez. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Alem için derilerini parça parça soyup tuza banmazsam bana da Ertuğrul Gazi oğlu Osman